Okay, apha sizothetha malunga nomcimbi wetestimony kaGeneral Phahlane yonke. Mosi kupart 1 siye satsho indlela abaye baswestela ngayo imini yonke besehlisana besenyusana beno evidence leader. Apha ke ngoku lapho bese singela khona emxholweni weevidence okanye wetestimony kaGeneral Phahlane. General Phahlane usherile zonke ii-events ezenzeka ebezimhlukumeza emsebenzini, amayele nqebe wesenziwe emsebenzini, wasibalisela nangendlela Paul Solovoni ebeke bafika kwakhe impersonator bezenza ngathi basebenza ko-IPD bengasebenzi kwa-IPD. Yonke lonto leyo including la testimony kaCedric Nkabinde kayofika wayithetha apha yoba kuthiwe yena uGeneral Phahlane uthenge i-sound system expensive, then ke ngoku oCedric Nkabinde bona ngayi la sound system abayithatha bazame amayele nqoba bayinyengeze kwaPhahlane, then ke ngoku bizwe imedia yonke kuyoradwa kwaPhahlane. Xa kufikwe kuthiwe nansi iyafumaneka inoba i-music system i-sound system leyo, then ke ngoku kube ngathi ubungqina buyafumaneka. Yonke lo mayele nqela usithathe wasibeka kuwo wonke. Sayenzekile yonke lento usematheni ke ngoku Phahlane fumana i-call imini ethizeni. Xa kafumana i-call imini ethizeni, le call isuka kwi-ofisi yeminister. Iminister ngelo xesha kwakungifikile Mbalula, kuthiwa makafike eKapa eofisini yakhona. Awusukile vele waya khona. Xa kefika wafika wayilinda into epha ko-3 hours esazithanda ufikile kuloo ndawo waye kuyo. Wafika nje ufikile, i-meeting yabo azange ilaste even 5 minutes or it was less than 5 minutes. Apho ufikile Mbalula wafika wabuza khona uPhahlane into yoba hayi, phantsi kwayo yonke le nto uba igama lakho lingcolile nje lisezindabeni lisematheni, awucingi into yoba mawuke ustepe aside na? Omnye okay ndistepe aside ngeyiphi indlela? Waphendula ufikile into yoba godu kuhamba endlini. So inoba indlela yakhe wayegxothwa ngayo ke ngokuleyo. That's when he went, but I will not be saying everything word to word. So wasixelela nje kuyo yonke lonto leyo. So uyithini ke ngokule nto uconfirma laa nto inoba i-political interference ayonto yangoku. Remember uGeneral Mkhwanazi wayeyi-acting national commissioner. Uminister welo xesha wa-interfere wagxothwa uGeneral Mkhwanazi. Singabe sitsho ngalo ndlela leyo, though was resignela but nje benza izinto very difficult for him. He found himself going wahamba ehlala ekhaya. Lixesha likaGeneral Mkhwanazi ngo-2011 to 2012 ngoko 20 apho kwazongena uRia Pierre nabo bafika benzelwe zabo, nabo banezabo, nabo basuspendwa bagxothwa. But so ezisiza even ngexesha kwakuyiminister yakhona ngexesha futhi likaGeneral Mkhwanazi kwakunguNathi Mthethwa. Ngexesha likaPhahlane Minister ngufikile Mbalula naye wenza zonezo. Phofu kafikile ikhona nenye evelile ethi ufikile babeze futhi bahlale na kwi-sittings ze-panels xa ku-interviewer abantu abazawuqashwa na kwi-side lo crime intelligence. La appointment ekaMdluli uyithethile ngayo apha uPhahlane. Ayiphelelanga apho, size ku-National Commission uFani Masemula sikule nto esikuyo sijongelene naba kaMinister Senzo Mchunu naye oye wa-interfere. So le interference lena ayonto eqala ngoku, oko ikhona. And it's something that needs to be looked at, dealt with, and it has to come to an end. So basically, uconfirm into efana nezo. Hayi ke niyayibona le video lapha ezantsi. Lilanga eli akaphanze wabulawa ngayo uGeneral Phahlane. Le ivideo endifake apha. Wow, wasindiswa nje ngamawabo. Otherwise yena babefuna ukumbulala. Hayi ke uzibalisile nje zonke ezo zinto ezezabe ziyenzeka ngaye, and he got very emotionally xa sekumele ke ngoku into bathini ayibe uzayogxothwa, because ngabe sitsho sithi ugxothiwe nguFikile Mbalula. Wayithetha nento ethi bekengenalungelo okanye igunya lokumgxotha uFikile Mbalula because wayengaqashwanga nguye, wayengenazi powers zoba makamgxothe. Oyena muntu wayenezi powers okanye wayemqashile uqashwa ngupresident, inobe uyagxothwa ngupresident. So waqashwa ngupresident, ipresident elo xesha kwakungu-former president Jacob Zuma. Wayeqashwe nguye but akazange agxothwe nguye. Wagxothwa ngubani? Wagxothwa nguFikile Mbalula. Hey, Fikile Mbalula ngathi angabi ngumXhosa nje naye. Hayi ke sharp. So that's basically more about i-testimony yakhe. But into enganixelela ngoGeneral Phahlane, ubiza amagama, une-dates, une-evidence, une-paper trail. Xa kethetha uthetha nge-email ahamba ayojoka lo email leyo. So akukho lula into yoba umuntu onjalo ungamenzela amayelenqe nje. So unazi emails, una istory sakho uyasazi. Akayigqibanga ke i-testimony yakhe, kwathiwa kuzaphinde kwenziwe elinye ilanga eloba makaphinde abuye. Bengaphethenanga kakuhle tu beno evidence leader. Ide loo nto yadala into yoba ke ngoku uJulius Mkhwanazi enze into that it surprised me, and I'm very proud of him.
into yoba angenelele akhuze adifende anqande u-evidence lithi lo mkhuba wenza into yoba uze uzohlukumezana nophahlane iwesi indoda eseyilimele nokulimala because ulimele uphahlane uzohlukumezana nophahlane siqala ukuyibona namhlanje awuzange ukuyenza ngaphambili so isibonise le nto ngongathi i-evidence leader i-compromise saze sangazi noba sizathi uthusiwe kufumene i-threat okanye ukwela cala like nje wenze nje into yoba nje singamthembi incami into yoba ithini into yakhe so that's just about it but nje uye wahlukumezeka uGeneral Phahlane and xa uhlala umamela uyemva yena into yoba ngumuntu wayenabo ubupolisa apha kuye usiphilile isipolisa apha kuye it was not by mistake that ufike kulandawo akakuyo even i-ranks ezi akazange anyuke azibhaqeseke phezulu wenyuke nazo ngokwezi-steps ungu-Lieutenant General Khomotso Phahlane ke ngoku uGeneral Phahlane but uzaphinda abuye kulapho sizaqhubeka khona ngetestimony yakhe ubiza amagama abantu yena hayi akadlali. Siyabonga Julius Mkhwanazi because I was very surprised. Remember on my first post bengandayisho into yoba ndikhalela ukumbona uJulius Mkhwanazi uzamtheklisha njani uPhahlane njoba wayeke wavela ngongathi ngumuntu okwela qembu khona la Twitter yakhe yayikwela qembu elalibonisa ngongathi ufuna ukugxotha uPhahlane kuzoqashwa oMcBride. So I was very surprised xa edefenda uPhahlane kulento ibisenziwa nguSC. Ibimanyukunyezi nje lanto yenze nje into yoba singayi-enjoy i-testimony kaGeneral Phahlane because we felt that he was aggrieved by what was done by evidence leader. So that's just about it. In case I remember any other thing, sizayithatha futhi as he's still to come back some other time. Ilanga alaziwa but usazaphinda abuye uGeneral Phahlane. As for yena, awuthatha kamnandi futhi naye ngenkwali yenkosi. But No, Chair, just before the General. Honorable Malema, Honorable Skosana. General, where they were making you to read comments and recommendations, down there, there is a comment that is handwritten. Can you please read it aloud for me? Thanks, Honorable Malema. I actually read this earlier because this is my evidence. In this context, can you read it again? So, this is a serious breach of the security of the acting national commissioner and need a criminal case to be investigated on the matter. This must be conducted as soon as possible. So how is that not a security threat on a senior police officer? How is that not read to be a security threat on a national police officer? Is that not a way of saying there is a threat on the life of the acting national police commissioner? Is that your understanding? Because that's my understanding. That's exactly my understanding, and I'm being told I'm relying on it. I did not have to rely on this document because in the first place, it's not addressed to me. And the investigation that was done, the criminal investigation, is informed by this report. That's why I earlier said, I don't know. It was for that reason that I said there's Lieutenant General, blah, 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 you get to a colonel. I was told about a Colonel Kruger here that I don't even know. But here is the report, which council selectively reads and exclude the comments which are in there to the person that it was addressed to, because this thing is addressed to the acting head, counter and security intelligence, crime intelligence, and to the section commander, counterintelligence investigations, crime intelligence. So it is there. No, Chair, I raised this issue because it was deliberately left out, but there's a comment which I wanted to bring to your attention, which the SC made to the General, that there are cases, and the General asked the question, which cases, and he said, I'm going to come back later on those issues, maybe on another day, leaving that dark cloud hanging. Because if he had a case to raise, that there's a case opened against the General, you can't make a sweeping statement like that and leave it. The second point I want to register is that his attitude against the General is so bad. It's not of a person who's leading evidence. It's of a person who's interrogating the witness. And I don't know how he gets to be addressed about that, because as a chair, I think at some point you have to intervene. Because we have never seen this. Repeatedly, we have had to remind them
that they are not members of parliament. We are members of parliament. And then general response to the attitude of our leader of evidence. I've never seen him do anything like that to any witness that came before us here. We might have issues with general. If we have issues, let's raise them in a professional manner and not in a manner that we invite a person to come and help us here and get to humiliate him in a manner he's being humiliated. He's just being very kind. If it was me on the other side, this thing would have stopped long time ago.